给大家看一下邪修都是怎么拍视频的。我们先来到抖音这里，点击商城，随便选一个商品，比如这个碗，我们点进去，给这个商品截一个图片，来到这个带球的地方，点 Solo To， 点添加图片，把截图的照片给上传上去，选一个角色，选一个外国美女，输入一段提示词，帮我做一个带货视频。往下滑，选15秒，9:16的竖屏，点立即生成。我们稍等2分钟看一下效果。视频生成好了，来看看效果。Next, we want to share something that carries the same softness. This little bowl set has been my latest find. Inside is a smooth thin glaze sprinkled with tiny ribbon motifs, and outside, meters away from the heat. They're microwave and dishwasher safe. 做跨境电商的老板真的太合适了。这条视频应该动了很多人的蛋糕，666低调学习。